agtultuloy apan ang lablaban paylaeng ti COVID-19 pandemic. Iti sa ngalubungan, ket agtultuloy metlatta dagiti health protocols ken mas ad-addapay ang mapapaigatan kadagiti luglugar iti probinsya ng Ilocos Norte. May sadituyan ti ili a pinili tapnon ti kasta ket ininot ang mapukawen ti mapagbutbutngan a virus. Ibilbilin ni Mayor Romel Labasan kadagiti barangay officials iti kanayon dapan ang palagip kadagiti umili ti pinili tapnon ti kasta ket agtungpalda kadagiti mas napaigatan nga health protocols iti nasao a lugar. Naigat nga sursurot kami, nagita nga paglintigan. Kas kuma iti barangay, pagyamanak ta dagiti barangay kapitan, dagiti punong barangays, agtultulnog da, ket awan dat gitay maararamid nga social gathering. Sigon pay kini Mayor Labasan ket uri agtultuloy paylaeng iti pananglablaban ti naso a pandemya ket agtultuloy metlatta dagiti proyekto iti ili a pinili may sadituyen iti panangdalus panangiyornos dagiti pakaidulinan dagiti mapapauna nga umili ken panangpalawa ti public cemetery. When Joey, mantineran mi iti kinadalos data cemetery. Ta ngamin haan met lang ngamin nga iti piyesta iti minatay nga adda dagiti bumisita kadagiti patpatig na iti biyag. So anytime nga kayat ti bumisita dagiti kadagiti minatay da nadalos lata tapno teko na isong amendment na rami tapno nadalos lata. Teko na nga adamat dati tupad tayo pasara isot papanantay da giant tapno tikasta agserbi mat dati may tagkadakwada nga tay kunang gungguna jay pa nagtrabaho da. Baga ti Mayor nga adda dagiti sindadaan na maipay at tulong ken pagkasapulan para kariti manalon iti kadaytoy panangrugi manen ti panagtalon iti kadaytoy atawen. Rainy season ko nam nakasaganan dagiti palay seeds ay bunong. Madama kami nga agibumbunong kadagiti palay seeds para kadagiti farmers. Ken kastamat nakapost dati para iti pesticide, para iti fertilizer nga iso ti sidadaan nga usaran danto para kadagiti mulada. Pannakalpay ni Mayor Labasan nga iti kadaytoy atawen ket naikantigasat ti kandidata ti pinili ti kalkalpaslaeng nga Miss Ilocos Norte adaytoy ket naiyalat na ti may katlo a pwesto ken ditoy ati agbalin a trabaho na para iti iduduras ti naso a lugar ket iti panangipromote na iti benneg ti turismo. Miss pinili balin nga nasisitang obraan na at panang i-promote namat kadagiti turismo dito ili nga pinili kan kastamat dagiti produkto tayo akas iti abel kan kastamat iti bawang digiti at tutubo sir anya digiti kas lang mabalin nga itenti kanya na nga i-promote na ken panangobra na tapno di kas ket dagiti ag tutubo tayo ket may dayo dat anya man trabaho sir. Dagiti SK tayo, dadete grupo da kadwada iti pulisya. Tekong ko na tayo KK dat. Very busy da kada nga mapan iti barangay. I think weekly ata silang pupunta sa barangay. Mabalin nga i-promote na data. Tapno iti kasta maamuan dagiti kaadwan nga kabataan nga dati araramiden dagiti padada nga kabataan tata nga mapan tumultulong mapan agdaldalos dita clean up drive dita barangay ken kastamat mapanda agidanong kadagitay tulong da kadagitay ubing mapan dagitay tichinelas kada arwatan so nga mabaling nga i-promote na matdaya kas may nga agtutubo.